Perkenalkan, nama saya Dwi Karismayanti dari kelompok 1 yang akan melakukan prosedur batuk efektif di mana tujuannya melonggarkan dan melegakan saluran pernapasan dan mengatasi sesak akibat adanya penumpukan lendir yang memenuhi saluran pernapasan. Perkenalkan, nama saya Desar Cahya Putra. Perkenalkan, nama saya Gibran Pratama. Perkenalkan, nama saya Audi Putra. Perkenalkan, nama saya Dela Sati. Perkenalkan, nama saya Dela Angelina. Perkenalkan, saya David Arifaiza. Perkenalkan, nama saya Rentoni. Perkenalkan, saya Desta Ramawati sebagai perawat. Perkenalkan, saya Prabhustasari sebagai pasien. Baik Ibu, perkenalkan ya, saya perawat Desta Ramawati. Di sini saya akan bantu Ibu dalam prosedur batuk efektif. Apakah Ibu bersedia, Bu? Baik, sebaiknya kita mencuci tangan dengan 6 langkah terlebih dahulu. Kedua, kita pakai handphone atau sarung tangan. Sebaiknya kita memberikan air hangat dulu kepada pasien agar memudahkannya saat batuk efektifnya. Silakan Ibu. Kemudian kita pasangkan perlak dahulu. Siap ya. Siapkan bengkok yang berisi air. Baik Ibu, tarik nafas ya Bu ya. Kemudian keluarkan ya Bu ya. Bu, tarik nafas Bu. Keluarkan Bu. Tarik Bu, keluarkan ya Bu ya, batuknya ya Bu ya. Tarik Bu, keluarkan Bu. Lagi Bu. Baik Bu, sekali lagi ya Bu ya, tarik nafas Bu. Keluarkan Bu. Baik Ibu, bagaimana Bu perasaan Ibu? Baik Bu. Jadi tindakan ini bisa Ibu lakukan secara mandiri di rumah ya Bu ya. Mengatur posisi Ibu yaitu semicolor, collar, dan ortopedi. Yang pertama semicolor. Silakan Bu. Supaya pernapasan Ibu lebih lancar. Dan yang kedua collar. Dan yang ketiga ortopedi. Sudah. Sekian video dari kelompok kami.